Ni yw Fast Foods a ni dod o Abertawe. Wel, ti eisiau dod i'r sioe? Ie, gyda boi na. Ie, gyda boi na. Wel, ti cael diriau ond yn gwallt. Ie, ti edrych yn daff. Ie, ti edrych yn daff. A ti cael ei ti. Ti yw y fer sy'n hoffi rock and roll, ie. Ti yw y fer sy'n hoffi rock and roll, ie. Fi yw Morgan a fi'n chwarae drums. A fi Dylan fi chwarae prif gitar. Fi'n John ar yn canu. Fi yw Michelle, fi'n chwarae bass. Wnaethon ni ffurfio yn yr ysgol. Roedd pawb yn mewn i cerddoriaeth ac yn eisiau dechrau band. So wnaethon ni just dod at yn gilydd a dechrau chwarae. Super Animals, yr angen, yr odds, Blythe, Sabian yr Arctic Monkeys. Cerddoriaeth cyflym, caled, a fel Rocky. Mewn 10 mlynedd, lle ni fod yn chwarae, mwy o gigs, falle cael EP allan, a jyst bod yn gigo gyda'n gilydd eto. Bydd ennill Brwydr Bandiau le ni'n grêt. Bydd yn siawns da i cael un o'r band allan, a falle cael mwy o gigs, a cael mwy o sylwi band.